Rígu moko aríkdo, oinom kangkin sutagai, oinom kangkin sutagai. Yame mela, yame mela, do, do, do. Hei. Yuwa, yuwa, sémopé, dolu sé banggo banggol dutomílo mímírbam payela. Yo, hulumal mímbír konam pidan. Héroné puné. Sém jene tene ngom potai mote boi. Probhu, nowa kindakku. Excuse me, kaiya. No Mising ngai? Yo, sé son English pé lune kon. Ngo sém yakpilai langai. Héroné puné. Nowa kindakbo. Bhaiya, ngo Mising ngai. Odokké okolokka hanai bhai bo? Aro okolok gídan? Kaiya, ngo Rupoijan dolu dopang gídang né. Odokké oki appun mé ríksukol gídung. O no appun mé ríksukap gídung. Ekdom appun bí ngok ajana mala, ngoluk kumru né. Ka ngon gíboi kubona, ngok lenna gímín tok. Samul kaiya. Ngok lenna gímín kupabo. Hello? Hello? Ngo sé ané ruis dung. Gorom na gílen na dung. Émpé kenna nang dung. Élek koilan mo sapé manam okkum idu ané ruis na dung. Ané ruis telle yame lupo sudu pai. Mama pun. Okkum idu nai, ané ruis ansi ansi pé. Sé no, no ajana mal gídung émda. O, sapé, ajon kangkan duson. Ajana kapso no lenkan. So tokkai ngoluk mo jangka koi. Ajana kapso ni kabong nom kangke kumanam no. Ajana asina ngonam siyebo. Ajana aidun no? Ning ajana aidun, oro kono luka. Ning ajana, ngo ayol lu. Kai malajan, supak bila dupolang ko. Ratai. Ekdom mamu appun buluk kule. Kona gyaru. Hesi yakpik poran kabai. Kape kape igela. Ekdom yakpik poran na bai. Atai oku sing tu namun tu boku pui. Ekdom buluk ludum si bo bopo tu. Atai. Sehi asa gya tu sela gya. Gol. Sing yakpik lang garu atai. Et atai, orokkutin no mojori opem, ngom dungu gela. No orokkutuku jindi jinda na gom dun. Ngo dumal atai, ngo akem pangma atai, ami kem kenggepak daku. Jaila. Aku atai. Aku atai, let's go. Kayam mula atai. Émpigel no besi ustadi mail akun lusi lu luok di atai. Ngong luya apa? Orok no acho aso gampa dulang. Kaya atai mula. Slow. O, sokuna okia. Nang kli sokku midun. Sokia, ngoluk dolu sok nam gore. Oke sé, buari nang kli sappu sé. Dewar kuti hukum hukum sela kitan mora. Aidun ma porak. Tak porak, kan mana dum kandak. Aro pokia, yum maire puti hukum hukum sula, orinama ko momaye mulo, asin asin ma porang nam pida. Dokke, nang klire gukum gukum sula so, kirtan monam klise, airu paka aporak, tanne sein tak porak. Odokko kia ngoluk town alo, sémpé horinamam tatkimang, kirtanam tatkimang. Sémpé ngolukke édíríng gukum sugela nam kirtan ko monam kangkimang. Sil noluk koso kapadung, airu asin sé mapokang. Ngo kia, ngo sin asin sé airu mapodak. Sémpé, gukum gukum sulani kirtan monam sém. Odokké sé kirtan group sém. Kapato bí YouTube channel sokké, asin asin sém libdung. Régam légapé, ngoluk dolu légapé, dolu sém ai kangkan bonam légapé. Kirtan ko modak, dewar pati gukum gukum sula. Airu pé ngo asin sém mapodak, noluk asin asin sém libdung. Oke, aro ko gelang ko wai. Airi hin bojak kamabo. Kai melok ya. O, mama pun bulu soi dungan. Koi bak malain mapama ilu. Sé atai bí tension é dung abo mon. Iya atai, okpun pulu, ané surang mala. Mama appuna doying kon dung ané? Oko doying? Longa lubuto, yumai lu. Iya atai, kérang lo bianggil lutapé. Dhirami tarai misu. Mama appuna doying rokké sémpé. Atai bí na saloi bai mélong yatte ku émna mélupakké lulugla duné. Démpila ngo baimé lubikap gurné doying dém. Yo, kiya okkom sémpé luka. Member ku giya to giya maji. Yat bom nat bom nami da. Okiya sapé okkom sémpé luka ji. Aloi baiya doying dé lumanna lunamma. Mélupak atai bí ekdom sinom kabi durok bí simaiyéném pika bong bí. Nom aro bai bí marak bí. Yo sa okiya. Sé kai bí song kisang kis pulu abong kano kudo yong sémpé ka. Kangkimang tatkimang kamu aipé melain jata. Baiya no aipé mérang toduk sutopim. Odokké atai bí nom kangkanom mapul duboyépé. Atai kokki kamang ngom sin nom ayang kokki mapul duboyépé. Kayang si mamisul kapung kupé. Odokké pak togosunam togosumanam lubi kupé no. Baiya kodam mami supanam man. Madang man si supang lubutong madang amna. Yo, ajo kapung abong lubung na. Oki bulu mana mami supo na, mami supo moto pensim. Aro pona. Okumi sémpé luko rakson. Amul aiye baiya. Yampo toyarana doye kungdi. Amulo gupong kupopong baiya. Samulo. Okkom tona tai. Doit kabo kala. Lomdana lupula arone. Sim mami sul kapung kuponda. Oku yampo lubi kuponda doying dé. Ei surune puno, ai mulai kabo. No katai ké durak son no tension dune. Oboru ye bung doying. Mulo yampo pun to yapo bai pun atai. Wing atai, yampo to yaru pangkao. Kaya mula tai bilang kue. Ané ruyi duye mulo, gorom na gomana na ansi dang ne. Dewe te, adil gele yane. Soki tora mason. Atai bisin dokko rukutik lomda, gele ye pia. Koi paka toyala, toyala. Kupon nami rong abon ngolu. Ayam, aima moyo pena kai bulla. Ngolu ing kona tani bagam pe gupam na gelama. O, aye pe am kapisin ma. Gelen dubo ma lorok sopa. Atai bi tetu luje, tarap to pe. Atai bisin dokkom lukuran darbi mala. Odokké baiya doying dé mokkona maton. Togesula ene, togesula ma ene. Mami yuma ko doying dé mami suluma ko kaya. Odokké ajon bisin tolikka. Odokké ngono kore melu ebon. Ajon bi kaluk sura, kaluk sura amda. Odokké aye poboya. Madak bona ngosi. Amulo odo bona. Oke, atai noni lupo supo tok ngolu gepong kupa. Atai konda. Atai doying tika boka bo. Noni gal lupo supo tok. Odokké ngolu gepong kupa. Mamo kangkan ngoni odokké gepo langku. Alai bai bini dupo ya pa. Oke, dupo to. Doying ko kepo supo to ayan ni. Oke. Lomdana hoi gele ye kundi. Ya dupo to on soddo. No odokké ngom aro aipé marala. Odokké ngom mapul dubulaila. Akku aro aipé marala naina malupak katai ma lulula dungo. Luate luate na. Ngolu sula malam dungan. Nom ngulang langgela mapul duboya. Aro langkaiya, ngo bisa gaimang yame kobang. Lamara dua nurura langge pula, oi nurura ko. Ngo nom adilo sina dan pi mae. Nom ngo ma kalum malik sudak ngo laye, mapul duboya ne. Émílo mépol dubo mílo aidak. Mépol dubo mílo ngom okkom sin lagima. Nom ngo ayang loyé. Ajilo sin médír mébogema. Kai émílo supak gípolangkuboi. Kai émílo agbag silo gípolangkuboi. Hello Mising régam. Ngo Kapo Tourism YouTube channel so pak Mising régam kumríksudung. Odokké siloké cartoon video sém kapé katoji appíngé luyirko lubilangka. Odokké régama, ainam aimangko luyirko amda mitpansuyoka. Odokké ngoluk video sém aipé katomílo like pénamdém, share pénamdém, subscribe pénamdém mitpansuyoka. Sa odokké régama. Bye bye.